حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым, тынглагъанлар ва бары да къарагъанлар. Къардашларым, узакъдан берли хабарланы къоюп, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны гьадислерин охуп тура эдик, иншааллагь, охуп да туражакъбыз, Аллагь буюрса. Заман-заман гьали шулай ойлашгъан эдик, къардашланы да тилевюне баргъа гёре, асгьабаланы хабарларын, эсигиздедир, 100-ге ювукъ асгьабаны охудукъ. Дагъы шолай асгьабаланы хабарларындан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам нечик динге оьзю, оьз башына арымай, талмай, къавшалмай, нече къыйынлыкълар гёрсе де, ялкъмай, Аллагь учунлугъу даим алда болуп, нечик шо бийибиз Пайхаммар алайгьиссалату вассалам динге чакъырмакъны сюйген ва динге чакъырагъанланы да сюйген, динге чакъырагъанланы алдын алып, эришегенлени де сюймеген Расулуллагь алайгьиссалату вассалам. Шолай китаплардан янгы китап, Аллагь буюрса, бу биринчи том, «Гьаятус сагьаба» деп, асгьабаланы гьакъындан, яшаву асгьабаланы деп. О алда биз охугъан эдик «Къисасус сагьаба», асгьабаланы хабары деп. Гьар асгьабаны оьзюню бир хабарын эсгерген эдик. Гьали бу буса асгьабаланы яшаву, гьарисини айрыча, оьзю Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны яшавунда гьар ким булан болгъан хабары. Шоланы, иншааллагь, гертиден де, гьали шу биз Пайхаммаргъа салават салагъан заманда гёз алдыбызгъа алма герекбиз. Бу биз охуйгъан гьадислер боп-бошуна компьютерден нечик бола гёчюрюп, гьали ватсапдан передавать этеген йимик, переслать этеген йимик рагьат кюйде гелмеген. Кёп къан тёгюлген, кёп ач къалгъан, кёп къыйынлыкълар гёре туруп, бизге шулай дин гелген. Гьали биз бу эркин яшавгъа уьйренип, рагьатлыкъгъа уьйренип, гьали йыракъ ёллар нечик рагьат гёрюнеген болгъан, самолёт булан аз замандан барабыз, машин булан барабыз. Шо ёл йырагъы, къыйыны бизге билинмейген болуп къалгъан. Азына къыйын болуп къалса да, уллу къыйын тиеген болгъан. Аллагьу Таала, я Аллагь, шо къыйынлыкъ булан гелгенни, шо къыйынлыкъ булан етишдиргенлени къадирин билип, шолагъа да шюкрюсюн этип, Аллагьгъа да макътав этип, бизге шулай гелгенине сююнегенлерден болмагъа ва амал этегенлерден болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Гьали шу «Гьаятус сагьаба» деген китапдан бир гиччи бёлюгюн охуюм, бир башлап. Къарагъыз: «بكاء فاطمة على تغير لونه صلى الله عليه وسلم من أجل المجاهدة على ما بعثه الله». Пайхаммарыбызны къызы Фатимат, радияллагьу ангьа, йыламакълыгъы, атасыны гьалын гёрюп, къавшалгъан, талгъан, динге чакъыра туруп, гёрюп атасын, къызы чыдап болмай йылагъан. Бу хабарда эсгере. عن أبي ثعلبة الخشني قال: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم من غزاة له. Пайхаммар алайгьиссалам бир къазаватдан гелди дей. فدخل المسجد فصلى فيه ركعتين. Масжитге гирип, эки ракаат намаз да къылды дей. Къайтгъан заманда башлап масжитге гирип. وكان يعجبه إذا قدم من سفر أن يدخل المسجد. Расулуллагь оьзю сюе эди дей, сапардан гелгенде уьйге гиргинче бир башлап масжитге гирип, гьали не башгъа, гьали де къайдан сапардан геле буса да, шу суннат болуп токътай. فيصلي فيه ركعتين, эки ракаат намаз къыла эди масжитде. يثني بفاطمة ثم أزواجه. Башлап намаз къылгъан сонгуна къызы Фатиматны янына да гире эди, сапардан гелгенде. Гёресен, мундан англашыла, нечик оьзюню къызы Фатимат аявлу болгъан Пайхаммаргъа, алейгьиссалату вассаламгъа. Дагъы Расулуллагь алейгьиссалату вассалам айта болгъан: «Мени анамдан сонг анам Фатимат», — дей болгъан. Шонча да къызы буса да, шу Расулуллагьны даим юреги авруп, шу Пайхаммаргъа даим жаны авруп, не къыйналып, гьайын этип турагъангъа, шо кюйде шолай макътав да алгъан атасындан, Пайхаммардан, алейгьиссалату вассалам. فقدم من سفره مرة. Шолай сапардан бир керен гелип, فأتى فاطمة, Фатиматны янына да гирип, فبدأ بها, башлап Фатиматдан башлагъан, башгъа къатынланы янына гиргинчеге. فاستقبلته على باب البيت فاطمة. Фатимат Пайхаммар уьюне гирген заманда эшик алгъа чыгъып къаршылагъан. فجعلت تقبل وجهه. Пайхаммар алайгьиссаламны бетин оьбюп башлагъан къызы. وفي لفظ فاه وعينيه, гёзлерин де оьбюп Расулуллагьны. وتبكي, къызы Фатимат йылама да башлагъан. فقال لها رسول الله, Аллагьны элчиси алайгьиссалату вассалам Фатиматгъа айтгъан: «ما يبكيك؟ Не зат сени йылата?» قالت, Фатимат айтгъан: «أراك يا رسول الله قد شحب لونك واخلولقت ثيابك». Къарайман, сени бетинг тюсю алышынгъан деген. Опуракъларынг да таза, бола чы бир къавшалгъан, ишлеп талгъан адамныки йимик. فقال لها, о заман Расулуллагь айтгъан Фатиматгъа, алайгьиссалату вассалам: «يا فاطمة، لا تبكي», — деген. «Гьей къызым Фатима, сен йылама», — деген. «فإن الله بعث أباك بأمر لا يبقى على ظهر الأرض بيت مدر ولا وبر ولا شعر إلا أدخله الله به عزا أو ذلا حتى يبلغ حيث يبلغ الليل». Къызым, йылама деген. Сени Есинг Аллагьу Таала сени атангны йиберген алай зат булан деген, буйрукъ булан, ер юзюнде гьеч уьй къалмас. Не затдан тизилген буса да шо уьй деген. Аллагьу Таала шо ерлеге ислам динни гийирип тюгюл эсе, абуру булан, яда биревлени эсик этип, яда биревлени абурун гётерип, шо къарангы гече къайда етише буса, ярыкъ къайда ярыкъ болуп, къайда гече бола буса, ай, дюньяны бары да ерине шо дин етишежек деген. Мени къавшалмакълыгъым негьакъ болмасын деген затны англатгъан. Негьакъ болмажакъ деп. Биз де гьали шу Расулуллагьны сёзюне кёмекчилерден болабыз. Биз не ерде болсакъ да, шо динни етишдирмекни гьайында болсакъ, шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ваъдасы бар чы, етишдирежек деп. Шо етишдирегенге кёмекчилер болабыз. Шогъар кёмекчи болгъанлар динни кёмекчилери болар. Динни кёмекчилери болгъанланы Аллагьу Таала дюньяда да сыйлажакъ, ахыратда да сыйлажакъ. Аллагьу Таала бизге тавфикъ берсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. Дагъы гелейик, дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, حرص النبي عليه الصلاة والسلام على إيمان جميع الناس. Нечик бек гьаракат эте болгъан, бары да адамлар Аллагьгъа инансын, Аллагьны танымай къалмасын деп, шонча да къаст эте болгъан. Ону хабары. أخرج الطبراني عن ابن عباس في قوله تعالى: فمنهم شقي وسعيد. Бир тайпа адамлар бар, бирлери талайсыз бола, бирлери талайлы бола деген Къуран аятны маънасы. Тек Пайхаммар алайгьиссалату вассалам нечакъы инжинсе де, нечакъы къавшалса да, бары да халкъ иман салып къойсун деп. О болуп болмай чы да. Жагьаннамгъа бир тайпа адамлар баражакъ, бир тайпа адамлар женнетге баражакъ. О саялы Аллагьу Таала Къуранда айта Расулуллагьгъа: «فمنهم», адамлардан бар, «شقي», талайсызлары да, о талайлылар да бар. Бек къыйналма деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам биле буса да къыйнала болгъан. Неге бар халкъ иман салып къоймай деп. Шу аятда хабар берген, Аллагьу Таала оьзлеге талайлыкъ насип болгъан адамлар тюгюл эсе, тюз ёлгъа тюшмей, эй Аллагьны элчиси, деп билдире огъар. Ва талайсыз болмай, оьзюгер талайсызлыкъ язылгъанлар тюгюл эсе. Сонг Къуран аят тюше Пайхаммаргъа, алайгьиссалату вассаламгъа: «لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين». Дагъы да Пайхаммаргъа айта: «Сен бек нафсынгны къыйналып турасан, – дей. – О адамлар иман салып къоймайгъангъа», – дей. Ал Расулуллагь чакъыра чы. Сен, мен тюгюлмен чи, ярты тюгюл даъваты. Етишдире бар затны. Неге гьакъы, бола чы, адамлар шу зомбилер йимик, бир-бир адамлар не айтсанг да гирмей. Я Пайхаммар болса да къыйнала. Аллагьу Таала айта: «Сен къыйналасан, – дей Пайхаммаргъа, – олар иман салмай деп. Эгер мен сюе болгъан бусам, – дей, – бары да иман салып къойгъан, – дей, – мен бир аламат тюшюрюп кёкден, барысы да боюнларын берип, инанныкъ деген гьалгъа салып къояр эдим», – дей. Аллагьгъа къыйын тюгюл чю олай этмеге. Гьар, гьали Ваха деп бар чы, бир гёрюп турасыз, кёп вакъти Инстаграмда юрюй. Аллагь магъа тарыкъ вакъти о бир де ёкъ эди. Гьали магъа неге тарыкъ болсун дей, мен бай болгъанда дей. Нечик Аллагьу Таала бу сагьат шо адамны эски гьалгъа салгъан. Не оьлмей, не сав тюгюл. Аллагьу Таала сюйсе, гьар инанмагъан адамгъа олай бир азабын тюшюрюп, бойнун сындырып къоюп бола чы. Аллагьу Таала этмей ону. Адам оьзю башы булан, заманы гелгенде гьар ким оьзюню ихтияры булан инана. Аллагьу Таала Пайхаммаргъа айта: «Сен бек къавшагъан. Сени бу борчунг етишдирмек, англатмакъ». Мундан да англашылды бизге. Озокъда, къыйналмакъ деген зат болма герек барыбызны къаркъарабызда. Неге? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам болгъан. Къыйналмай боламы? Масала, адамны баласы тюз ёлда тюгюл буса, 30 йыл бола, 40 йыл бола, терс ёлгъа юрюп тура. Я, буюргъан буса, тюз ёлгъа тюшер эди, буюрмагъандыр деп къоюп болмайсан чы. Сен билмейсен чи ахыр огъар буюргъанмы, буюрмагъанмы. О саялы сен къыйналып, юрегинг авруп, сен болгъан чакъы шону динге чакъырып турма тарыкъ. Сени борчунг умут уьзмей динге чакъырмакъ. Сени къыйналмакълыгъынг, о да Пайхаммарны къылыгъы, Пайхаммарны сыфаты. Аллагьу Таала Пайхаммаргъа сен сагъа бисирав бол деп айтмагъан чы. Макътагъан Пайхаммарны, сени юрегинг къыйнала деген. Адамлар ислам динге гелмегенге деген. О Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны рагьмулугъун англатды. Гьали, валгьамдулиллагьи раббил аламин. Гьар хабардан биз маъна алма герекбиз. Гьаллангы биз авзубуздан чыгъып къалды. Сени бир аявлу баланг буса, къыйналмай боламысан, тюз ёлгъа тюшмесе, яман затланы юрюте буса, сен билесен шону ахыры яман якъгъа барагъанны. Къоюп къоюп болмайсан чы. Шу лап ахырына ерли къаст этесен. Аллагьу Таала буюргъан адам талайлы бола, буюргъан адам талайсыз бола деп къоюп къой демеген чи. «Фасдаъ бима туъмар», сагъа буюрулгъан затны ахырына ерли эт дей, болгъанча гьаракатны. Аллагь не язгъанны бирибиз де билмейбиз чи. Къарагъыз, шогъар хабар. عرضه صلى الله عليه وسلم الإسلام على قومه عند وفاة عمه. Оьзюню агъасы Абу Талип, оьмюрю яшагъан, къарт болгъан, уллу болгъан. Пайхаммарны даъватын башдан башлап, пайхаммар пайхаммар болгъунчагъа нечик уллу аламатлар булан пайхаммарлыкъгъа етишди, пайхаммар болгъан сонг да нечик асил къылыкъ булан халкъ арада герти кюйде, амин кюйде болса да, оьзюню, Абу Талип ким бола оьзюгер, пайхаммаргъа? Атасыны къардашы, агъасы болуп бола. Агъасы оьлеген ерге етишди. Бусурман болмагъан кюйде. Гьа, йыракъдагъылагъа не айтасан? О, йыракъдагъылагъа, бир ердеги оьзю булан турагъан агъасы бусурман болмай оьле тура. Къырыйындагъы бириси агъасы бусурман болмайгъандан къайры, оьмюрю душман кюйде. Пайхаммаргъа къаршы не яман зат этип бола буса, эте туруп, Аби Лагьаб деген агъасы оьмюрюн йиберди. Гёресен, къайда, кимге, не вакъти, Не зат насип бола, Аллагь биле, азза ва жалла. Мисали, амал этебиз, Аллагь рагьмусун барыбыз да умут этген гьалда. Бир де шу этеген амалларыбызгъа аркъа таямай, Аллагьны рагьмусуна аркъа таяп. Бугюн нече яхшы адам болуп гёрсек де, тангала не бола? Аллагьны ишинде бизин ишибиз. Аллагьу Тааланы къолунда, Аллагьны буйругъунда. О саялы шу хабардан маъна алма герекбиз. Ибну Аббас айта, قال: لما مرض أبو طالب دخل عليه رهط من قريش فيهم أبو جهل. Абу Талиб авругъан заманда Къурайш тухумдан бир гесек адам гирген Абу Талибни янына, авругъан адамны шу гёрме гирген йимик. Арасында болгъан Абу Жагьл. Абу Жагьлны барыгъыз да билесиз, лап динни, пайхаммарны душманы. فقالوا: إن ابن أخيك يشتم آلهتنا ويفعل ويفعل ويقول ويقول. Абу Талибге айта: «Сени къардашынгны уланы сёге бизин къуллукъ этеген аллагьларыбызны», — дей. Абу Талибге ант эте олар гелип, шу пайхаммар токътасын, даъватын къойсун деп. Олай эте, булай эте, олай деп айта, булай деп айта деп, пайхаммар алайгьиссалам бары да айтагъан затланы Абу Талибге айта. Ба, яхшы, олар айтмаса, Абу Талиб эшитмегенми, билмейми? Оьзюню къардашыны уланы Мугьаммад пайхаммар алайгьиссалам айтагъан затны биле чи. Билсе де, булар шу оьлеген вакътисинде, аврувуна гелгенде, шоланы барына муну эсине сала. فلو بعثت إليه فنهيته. Эгер шогъар сен биревню йиберип, таман, Мугьаммад, халкъны барагъан кюйде къоюгъуз. Бир кюйде барып тура чы тышына, халкъ да рази болуп, къуллукъ этеген ханчарына къуллукъ этип, эришеген де ёкъ, явушагъан да ёкъ, сёйлеген де ёкъ, гладко бар зат барып тура. Шо барагъан кюйде къойсун, не эте о, онда чыгъып, янгы затны сёйлеп, булай зат, халкъны алышдырма сююп, не эте деген. Озокъда, гьар бусурман адам къайда болса да, ба, теп-тегиш юрюп тура, ичегенлер ичип тура, яман юрюгенлер яман юрюп тура, терс дин тутгъанлар терс дин тутуп тура деп къойма герек тюгюл. Къойма герек буса, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къояр эди. Гьакъ затны айтма герек, тюз затны. Муна шогъар маънадыр шу. Къой деп айта. Айт шо агъангны уланына, къойсун дей. Къардашынгны уланына. فبعث إليه. Абу Талиб де баягъы бусурман болмагъан чы оьзю де. Олар да къурдашлары, даим бирче олтуруп, ашап, сатыв-алыв этип, савдюгерде турагъан. Сен-мен ёлдашлары. Йибере биревню. Ким йиберген эсгермей. فجاء النبي. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю гирип геле агъасына. Артындан бирев йибергенде. فدخل البيت وبينهم وبين أبي طالب قدر مجلس رجل. Гирип геле шо адамлар да олтургъан. Абу Талибни лап къырыйына гелип токътай Мугьаммад алайгьиссалату вассалам пайхаммарыбыз. قال: فخشي أبو جهل إن جلس إلى جنب أبي طالب أن يكون أرق له عليه، فوثب فجلس في ذلك المجلس، ولم يجد رسول الله صلى الله عليه وسلم مجلسا قرب عمه فجلس عند الباب, дей. Къара, бу динни душманлары не эте, къарагъыз. Гирип, Абу Талибни къырыйына олтуруп алажакъ деп, лап ювукъгъа барып олтуражакъ деп пайхаммар. Абу Жагьл Абу Талибге лап ювукъ ерге оьзю барып олтуруп алгъан. Неге? Ювукъгъа олтурса, баягъы къолун тутуп, языкъсынып, агъасы, къардашыны уланына, бир-бирине рагьмулукъ болуп, башгъача болуп къалар гьалы буланы деп, оьзю барып олтура, а пайхаммарыбыз гирген, алайгьиссалату вассалам, эшикни къырыйына арида олтуруп къала. Аридан туруп сёйлей агъасына. Бай, ювукъдан сёйлесе, шыбыр-гюбюр деп, эшитмей къала чы дин душманлар. فقال له أبو طالب. Абу Талиб айта: أي ابن أخي, гьа, къардашымны уланы, дей. ما بال قومك يشكونك. Не болгъан бу адамлагъа, дей, сени къавмунга, дей. Сени магъа араз этип гелген. Ва булар айта деген, сен оьзлени къуллукъ этеген ханчарына сёге деп. Булай деп айтасан, булай деп айтасан, деп Абу Талип пайхаммаргъа айта, алайгьиссалату вассалам. وأكثروا عليه من القول. Кёп сёз сёйледи пайхаммар алайгьиссалам, иннемей тынглап тура булар айтагъан затлагъа. وتكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Сонг пайхаммар сёйледи. فقال, айтды: يا عم, гьей мени агъам, деди. إني أريدهم على كلمة واحدة يقولونها تدين لهم بها العرب وتؤدي إليهم بها العجم الجزية. Оланы айтагъан затларына бирисине жавап бермей, айтды къоттусуна: «Гьей мени агъам, мен шолагъа бир зат айтаман, – деди, – бир зат. Шо мен айтагъан затны шолар этсе, бютюн бары да араб пачалыкълар, дей, араблар шогъар, шу Маккагъа бойнун бережек», – деген. Маккадагъы араблагъа. Ва башгъа ерде араб тюгюл халкъ да бусурман болмаса, налог берип, нече эте о, штраф бережек. Ай, ондан мурат, штраф бермек учун бусурманланы тувунда болма герек. Бусурманланы подчинениясында болма герек. Шолай дюнья буланы тувуна гележек, бир зат этсе деген. ففزعوا لكلمته ولقوله. Вагь деп барды тамаша болуп муну сёзюне. Бир сёз, я бир сёз тюгюл, онну да айтабыз атанга, сен айтагъан зат дюр буса деген. Атанг деп айтагъаны, о арапларда бир атанг хатири учун деген дейми? Бир калима тюгюл, 10 калима да айтабыз. Шу араплар да тынглап бизге, сав дюнья бизин къолубузгъа геле аламыса, не, шу калима не калимадыр? فقالوا وما هي؟ Не затдыр дагъы деген о калима. وقال أبو طالب, Абу Талип де айтгъан: «Не калимадыр дагъы? Не калимадыр дагъы, гьей мени къардашымны уланы? Савлай бар затны бизге бойнун бердиреген». قال صلى الله عليه وسلم: لا إله إلا الله деген. Къуллукъ этилеген гьеч зат ёкъ, бир Аллагь тюгюл эсе деп. Шону айтсын шулар деген, герти кюйде, гьакъ кюйде. فقاموا فزعين ينفضون ثيابهم ويقولون. Туруп йиберди барысы да, опуракъларына да уруп, гьай, шулай этип: أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. Бир Аллагь тюгюл эсе Аллагь ёкъ деп, оланы учузлары булан бар чы ханчары. Бары да биз къуллукъ этеген Аллагьларыбызны бир этип къойма сюемиз шу деп айтды дей. Уллу ажайып затны айтып къойдунг сен. Бир калима деп айтып, бар затны кёкге айландырма сюесен. ونزلت من هذا الموضع إلى قوله: بل لما يذوقوا عذاب. Аллагьу Таала айта, олар айта, бары да Аллагьларыбызны бир Аллагь этип къойма сюеми? Ажайып затны айтып къойду бу деп пайхаммаргъа айтгъан затны айта. Амма чы азапны гёрген заманда къарарбыз, нечик айта шу адамлар дей. Бир Аллагьны бойнуна алмай, кёп Аллагьлар этегенлер оьзлеге деп. Мунда гёрдюнг, пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Не маъна алдыкъ? Динге чакъырагъан заманда, нечакъы халкъынг сагъа душман болса да, сен айтагъан зат тюз зат буса, гьатта сени аявлу агъанг буса да, гьатта сени атанг буса да, шо динге айтагъан затгъа къаршы геле буса, шо вакъти сен тюз затны айтма герексен ахырына ерли. Сен болагъан чагъы къадарда. هذا وآخر دعوانا والحمد لله رب العالمين. Гьали гелейик бирдагъы, бар чы заманыбыз. Шо дагъы бир 10 минутубуз бар дагъы да. Гёресиз, бу Абу Талип авруйгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны хабарын эшитдик. Дагъы да гелеген хабар. Гьатта оьле турагъан даражада буса да, сени агъанг, уллу атанг, уллу ананг терс ёлда экенин биле бусанг, терс затны, яни, тутгъан буса, Шолар да эс тапдырмакъ. Оьлгюнче неге? Тавба этдирмек учун. Масала, ички иче эди оьмюрю. Ичеген кюйде авруп къалды, тёшекге тюшюп. Тавба этмеген. Геч тюгюл. Оьле турагъан заманда, оьлгюнче 2 сагьат алда буса да: «Агъам, муна оьмюрюнгню оьтгердинг яман ёлда. Ички иче туруп, шулай намаз этмей эдинг, ораза тутмай эдинг. Гьали сама тавба эт. Балики, Аллагь къабул этер тавбангны. Этген затыма, огь, яман этгенмен деп сама бил, гьали сама», — деп, шо маънада, къарагъыз, геч болмайгъанына даъват. عرضه صلى الله عليه وسلم, оьзюню агъасы Абу Талипге Пайхаммарыбыз, бизин уьлгюбюз, алайгьиссалату вассалам, нечик динге чакъыргъан, оьле турагъан аралыкъда. وعند ابن إسحاق عن ابن عباس رضي الله عنهما كما في البداية. Абу Талипге барып адамлар, юртну ичинде абурлулары, Утба дегени, Шайба дегени, Абу Жагьал дегени, Умайя дегени, Абу Суфьян, дагъы да уллулары Абу Талипде булай къоччакъ, Маккада аты айтылгъан, айтгъаны юрюлеген адамланы бириси. Оьзю йимик уллулар бирче олтуруп, бирче очар этип тургъанлар. Жыйылып барысы да шайтанлар, биле алгъан заманда. Оьлегенде де жагьаннамгъа йиберме сюе шону, тавба этип къоймасын деп. Жыйылып бара. فقالوا يا أبا طالب. «Гьей Абу Талип, — деп айта. Адам оьле тура. — إنك منا حيث قد علمت. Сен бизин арабызда нечик адам эдинг, оьзюнг билесен», — дей. Ай, сагъа да абур этип, сенден де гьюрмет этип тургъанбыз. وقد حضرك ما ترى. Абу Талип, сен гьали гёрюп турасан сагъа гелген гьалны, дей. Ай, оьлюм аврувну. وتخوفنا عليك, дей. Биз сагъа гьали къоркъуп турабыз, дей. Къара, нечик арив сёйлей, шайтан йимик. Сагъа къоркъуп турабыз, сен гьали шу оьле алажакъ деп. وقد علمت الذي بيننا وبين ابن أخيك. Дагъы сен де тюгюл, сени къардашынгны уланы, пайхаммарны айта. Къардашынгны уланы да бизин де болуп турагъан аралыгъыбызны да билесен, дей. Бар чы эришив. فادعه فخذ لنا منه وخذ له منا, дей. Алда гезик нечик айтгъан эди, бу гезик айта. Алда гезик токътат деген эди. Токътамайгъанын билген заманда, просто мировой согласие деген кюй бола чы, гьали гьукуматларда бола чы. Онда бизин де арабызда бир, нечик айта, маслагьат эт, дей. Нечик маслагьат? Биз де къыйышайыкъ, оьзю де уступкагъа барсын, биз де уступкагъа барайыкъ. ليكف عنا ولنكف عنه. Бизден, бизге оьзю де тиймесин, биз де оьзюгер тиймейик, дей. وليدعنا وديننا ولندعه ودينه. Бизин де къойсун, бизин динибизни де къойсун, дей. Ханчагъа да тиймесин. Бизин булан да эришмесин. Гьей Абу Жагьал, гьей Утба, гьей Шайба, недир сен этеген, халкъны адашдырасан, бизге де тиймесин, дей. Биз этегенни биз этейик, оьзю этегенни оьзю этсин. Оьзюню динин. Бармайман. Гьа, алып бар. Чап. فبعث إليه أبو طالب فجاءه. Адам оьле тура. Абу Талип яхшы деп йибере къайтарып пайхаммарны артындан, алайгьиссалату вассалам. Пайхаммар геле. فقال: يا ابن أخي. Гелгенде айта: «Гьей къардашымны уланы, — дей. — هؤلاء أشراف قومك. Муна сени къавмунгну лап да уллулары гелген, абурлулары. Жыйылгъан, бу гезик алда йимик токътасын деп айтмай сагъа. Сен де бер болагъан затынгны булагъа. Ва сенден де алсын. Сагъа да берсин. Сен сюеген затны булар да эте, булар сюеген затны сен де эт», — дей. قال, пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «كلمة واحدة, бир калима», — дей. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ары шынмай. «كلمة واحدة تعطونها, сиз шону магъа бересиз». Гёресен, оланы байлыгъын сюймей, олардан абурлу ишлер сюймей, оланы тюесин, малларын сюймей, авлакъдагъы къотанларын сюймей. «كلمة واحدة. Магъа бересиз, шо бир калиманы айтасыз. تملكون به العرب. بها العرب». Шо калима булан сиз савлай арапланы ележексиз, дей. Бары да араплар сизин управлениягъызда болажакъ. Арап пачалыкълар барысы да. «وتدين لكم بها العجم». Ажам халкъ да, дюньядагъы бары да сизге бойнун бережек, дей. فقال أبو جهل. Абу Жагьл айта: «نعم وأبيك وعشر كلمات». Атанг хатир учун 10 калима дагъы да беребиз сагъа, дей. Гьали де айтма. قال: «تقولون لا إله إلا الله وتخلعون ما تعبدون من دونه». لا إله إلا الله. Къуллукъ этилеген гьеч зат ёкъ, бир Аллагь тюгюл эсе деп айтыгъыз. Къалгъан шо ханчаны да къоюгъуз къуллукъ этеген. فصفقوا بأيديهم. ثم قالوا: «يا محمد». Къолларын уруп, этип: «Гьей Мугьаммад, — деп айтды. — أتريد أن تجعل الآلهة إلها واحدا؟ Бары да аллагьларыбызны бир этме сюемисен сен? Сени ишинг бек ажайып», — деп айтды. ثم قال بعضهم لبعض. Сонг олар бири-бирисине сёйледи, дей. إنه والله, гертиден де Аллагь учун, шу адам, ما هذا الرجل بمعطيكم شيئا مما تريدون. Сиз сюеген затны бирисин де береген тюгюл шу, деп айтды. Бугъар инжинмейик. Бир зат да бизге береген тюгюл шу. فانطلقوا, гетигиз, وامضوا على دين آبائكم. Аталарыгъызны динине юрюгюз. حتى يحكم الله بينكم وبينه ثم تفرقوا. Аллагь оьзюню де, бизин де арабызда, Аллагьгъа инана чы олар да. Ну, оьзлер сюйген кюйде. Аллагь не буюргъан буса, бизин арабызда болур. Явушув болса да, эришив болса да, на все воля Аллаха деп чыкъгъан булар. ثم تفرقوا, айрылып гетген. Гьали къарайсыз. Абу Талип булай агъасы чы. Племянниги айтгъанны этмесе, юрегине тамаша тие тюгюлмю? Адам всё равно Абу Талип, о просто Абу Талип тюгюл чю, пайхаммарны сакълагъан, атасыны орнундан ата болуп тургъан. Агъалар нече тюрлю де бола. Амма Абу Талип, яни, сен де къыйыш, булар да къыйышсын дегенде, гьеч къыйышмай племянник, гёресен. Айта: «Гьей къардашымны уланы, — дей. — Аллагь гьакъ учун, ما رأيتك سألتهم شططا, — дей. — Мен сени башгъа олардан уллу затлар талап этесен деп де айтмайман сагъа, Мугьаммад, — дей. Пайхаммаргъа айта, къардашымны уланы, — дей. Атын да айтмай, къардашымны уланы, — дей. — Сен уллу затлар талап этмейсен олардан, — дей. Олар да къыйышып алгъан буса да, ярай деген затны айтма сюе. Олай деген заманда пайхаммар, طمع رسول الله عليه الصلاة والسلام, тамагъы чыгъып гетген. Ата, агъам бусурман болма сюеми экен? Уллу зат айтмайсан дегенде, дагъы уллу зат боламы? Бары да ханчарыгъызны къоюгъуз деди чи. О ерде Расулуллагь, агъам бусурман болма сюеми экен? Неге бу арив исси сёзню айтып къойду? Сен уллу къыйын затны айтасан, бажарылмайгъан затны айтасан, оьмюр къуллукъ этип тургъан затны барын да къой деп айтасан деп айтып къоюп бола тюгюлмю башгъа адам? Не зат десенг, бир калима деп айтса, о калима тав чагъы уллу зат, сен айтагъан зат деп айтмай. Я башгъа къыйын зат да айтмай эдинг сен шолай, гьей къардашым уланы, дей. О заман умут этип Расулуллагь, бусурман болма сюеми экен агъам оьлгюнче деп, فجعل يقول له: أي عم, деген. О заман айтгъан: «Гьей агъам, — деген. — فأنت فقلها. Сен сама айт алайса шуну, — деген, — бир калиманы. أستحل لك بها الشفاعة يوم القيامة. Шо калиманы сама айт оьлгюнче, — деген. — Къыямат гюн шо калима булан сагъа шафаатлыкъ этермен, — деген, — Аллагьны алдында. Балики, Аллагьу Таала гечип, сенден женнетге гирмеге себеп болур», — деген. فلما رأى حرص رسول الله صلى الله عليه وسلم, Абу Талип пайхаммарны оьзюгер нечик жаны авруй, оьзю бусурман болсун деп жаны авруйгъанлыгъын гёрген заманда айтгъан: «يا ابن أخي, гьей къардашымны уланы, — деген. — Валлагьи, Аллагь гьакъ учун, لولا مخافة السبة عليك وعلى بني أبيك من بعدي وأن تظن قريش أني إنما قلتها جزعا من الموت لقلتها», — деген. Аллагь гьакъ учун, гьей къардашымны уланы, дей. Эгер мен къоркъмай болгъан бусам, сени халкъ сёгежек деп, сени атангны уланларын да менден сонг мысгъыллажакъ, къара, гьали уллу аталарыны динин къойду деп, шо сёге деп къоркъаман. Гьали мен бусурман болсам, оьлюмден къоркъуп айтды гьали шуну агъасы Абу Талип деп айтажакъ, аталарыны динин къойду деп айтажакъ деп. «لا أقولها إلا لأسرك به», — дей. Мен шуну айтмайман, шо саялы деп билдирген Абу Талип. Гёресен, бир-бирде адамлар не сёйлей экен, адамлар не айтар экен деген зат адамны гьалак этип къоя. Инсан Аллагь рази болагъан затны билген заманда, гёрген заманда, сен оьлген сонг, Абу Жагьал да унутгъандыр Абу Талипни къайда къалгъанын, бирисилер де унутгъандыр, халкъ да унутгъандыр. Амма шуну ачыкъдан айтгъан буса, озокъда, гьар кимге оьзюгер яхшы. Бары да сен саялы сёйлегенлер, сен топуракъ басылгъанда, бары да басыла. Сени сююндюрмек учун тюгюл эсе айтмайман дей. Бирлери айта, шону айтгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эллери тербенгенде йимик болуп, айтдымы, айтмадымы экен деген кюйде, шо кюйде шекли къалгъан. Мисал, мекенли токъташдырып, Абу Талип бусурман болдуму, болмадымы деп, шо белгисиз кюйде къалды. Бухари де риваят эте, шо хабар булан битдиребиз, иншааллагь. Абу Талип оьзюгер оьлюм гелген заманда, башгъа версиясында шу гьадисни, Пайхаммар алайгьиссалам гирген, къырыйында Абу Жагьал да болгъан. «Гьей агъам, айт ла илагьа иллаллагь», — деп, олар да бар ерде айтгъан деп де айта. «Аллагьны алдында сагъа мен шапаат этермен, гьей агъам. Булагъа къарама, бу гелгенлеге. Айт калима ла илагьа иллаллагь», — деген. О заман баягъы душманлар да бар о ерде: Абу Жагьал, Абдулла бин Умай, Абу Талип. Олар айтгъан: «Я Аба Талип, — деген. — Гьей Абу Талип, гьали шу айтгъанны этип, аталарынгны дининден тайып аламысан?» — деген. Герти кюйде аталарыны динлери дин ислам болгъан, ислам дин болгъан. Болса да адаша туруп, герти дин тайып, терс динни атасыны дининден санайгъан болгъан бу капирлер. «Аталарынгны дининден тайып аламысан? Пайхаммар, айт гьари шону, — дей, — оьлгенче айт гьари», — дей. Олар да тюшген уьстюне: «Айтамысан, авлиямысан сен?» — деп айтма сюе. «Аталарынгны дининден тайып аламысан?» فلم يزالا يكلمانه. Шу уьстюнден таймай шолар турду деп айта. Бухари риваят эте бу гьадисни. حتى قال آخر ما كلمه به. Ахырынчы сёйлеген заты: على ملة عبد المطلب. Абдулмутталипни миллатынданман деп айтды дей. Абдулмутталип ким бола? Абу Талипни атасы. Олар айта эди: «Абдулмутталипни миллатындан таямысан, ай, дининден таямысан?» — деди. Ахырда муну сёзю не болду? «Мен Абдулмутталипни дининденмен», — деди. Ону да эшитип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: لأستغفرن لك ما لم أنه عنك. «Агъам, Аллагьдан гечмекни тилеп турарман сагъа», — деп айтды дей. «Аллагь мени гери уруп къоймаса, мен сенден геч деп Аллагьдан тилеп турарман». Неге айта? Абу Лагьаб да Пайхаммарны агъасы чы. Огъар неге айтмай Пайхаммар: «Аллагьдан тилеп туражакъман Абу Лагьабдан геч деп айтып», — деп? Неге тюгюл эсе, Абу Лагьаб нечакъы боламыса, душманлыкъ этип, зулму этип турду. Амма бу Абу Талип Пайхаммаргъа бир де зулму этмеди. Пайхаммарны гётерип, абурлап, кёмек этип турду. Атаны орнундан ата болуп турду. Буланы аралыгъы бек исси эди. Тек улланы бола чы, о заман бир тутгъан адаты, ёлу. Шо ёлундан тайма сюймей. О саялы: «Мен Аллагьдан гечмекни тилеп туражакъман сенден», — дей, болса дей. Шону юреги авруйгъандан къата шогъар. فنزلت, Къуран аят тюшдю дей. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين. Пайхаммаргъа тийишли болмады. Ва Аллагьгъа инанагъан муъминлеге де тийишли болмады Аллагьгъа ортакъчы тутагъанлардан геч деп тилемеге деген. Мундан не англашылды? Аллагь гери урду пайхаммарны Абу Талипге, геч, Аллагь, Абу Талипден деп айтмады. Ону ишин Аллагьгъа къой. Гёрдюнг, капир адамдан геч деп тилеп де болмайсан. Аллагьда ону иши. ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. Геч деп тилемеге ярамас, нечакъы ювукъ къардашы буса да. Оьзлеге тюз ёлну баян этгенде де, оьзлеге баян болгъан сонг, о адамлар жагьаннам агьлулар деп айта. Жагьаннам агьлу экени баян болгъан. Нечик баян? Адам ла илагьа иллаллагь деп айтмай оьлсе, бизге шо адам жагьаннам агьлу деп гьисап этебиз. Аллагь яхшы биле ахыры не болгъан, ондан не гьукму болгъан. Но бизин гёзюбюзде, биз гёреген кюйде, шо адам динге гирмеген кюйде оьлдю. Шолай болгъанда шу Къуран аят Аллагьдан тюшдю, дагъы тилеме олагъа геч деп айтып. Нечакъы къардашынг буса да. Дагъы да Къуран аят тюшдю, пайхаммаргъа Аллагьу Таала юрегине бир маслагьат. Буса да къыйнала чы Расулуллагь. Агъасы даим бирче тургъан, жагьаннамгъа гетип къалам деп. إنك لا تهدي من أحببت. Гьей Мугьаммад, сен тюзлеп болмайсан сен сюйгенлени, дей. Аллагьны къолунда адамны тюзлемек де, адамны адашдырмакъ да. فلم يزل رسول الله صلى الله عليه وسلم يعرضها عليه ويعودان له بتلك المقالة حتى قال آخر ما قال على ملة عبد المطلب وأبى أن يقول لا إله إلا الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, дагъы шо алда охугъан хабарланы эсгере, Абдул Мутталибни миллетинде оьлдю деп. Аби Гьурайрат эсгере, радияллагьу ангьу, шо Абу Талибни оьлген вакътисин. Абу Талибге оьлюм гелген заманда, дей, أتاه رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхаммар гелип огъар айтды, дей: يا عم, гьей агъам, قل لا إله إلا الله أشهد لك بها يوم القيامة. فقال لولا أن تعيرني قريش يقولون ما حمله عليه إلا فزع الموت لأقررت بها عينيك. Бу гьар тюрлюсю шонда пайхаммардан эшитгенлер бу хабарны. Гьариси хабар айтып, Абу Гьурайрат да айта. Пайхаммар шо баргъан заманда Абдулмутталиб айтгъан, оьлегенде къоркъуп айтды, оьлгенче бир де айтмай эди деп, шо къоркъуп айтар деп, шо да ойлашмай буса, сени гёзлерингни сююндюрмек учун айтар эдим мен шону деген. ولا أقولها, айтсам да, сени сююндюрмек учун айтаман деген. Дагъы шу Къуран аятлар тюшген Аллагьу Тааланы янындан: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. Сен сюйгенлени сен тюзлеп болмайсан. Аллагь оьзю сюйгенлени оьзю тюзлей. Ва Аллагьу Таала ким тюз ёлгъа тюше, оланы барысын да Аллагь яхшы биле, дей. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин сююп, оьзюню рагьмусу булан тюз ёлгъа салгъанлардан болмагъа, тюз болгъанлардан болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. هذا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم.